Selam millet, Gran Turismo 4'ün 14. bölümüne karşınızdayım. Gran Turismo 4'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Beginner eventlarımızı bitirmek üzereydik. Spider & Roadster dediği şu etkinliği yapmıştık. Geriye bir tek Pickup Truck Race kalmıştı. Bu bölümde bu etkinliği bitireceğiz ve böylece Beginner eventlarımız, başlangıç etkinliklerimiz bitmiş olacak. İzin verilen arabalara bakalım. Şimdi önce Chevrolet Silverado dediğine önce bakacağım. Evet, bunu başka bir yerden kazanmamız gerekiyormuş. Tamam, Chevrolet olmasın. Ford vardı bir tane, ona bakalım. Evet, SVT F150 Lightning. Tamam, şu özellikle aklımda tutayım ben. 379 bin. Tamam. Şurada çıkma. Şurada nerede? Toyota. Bir tane Toyota görmüştüm orada. Toyota takımı. Oo, bu bayağı kötüymüş. Tamam. Ford'u alıyorum ben. Mustang. Tamam. Hangisini alsam? Mavi seviyorum. Tabii ki kullanacağım. Çok gerekmiyor da. Bakalım. Tamam. Racing chip takalım arabaya. Bunu da yapsam. Lastiğim yumuşak olsa. Artık yarışa gidebiliyoruz. Ben bunları harcarım. Ben bu pick-up'ı sevdim ya, güzelmiş.
230 görmüş. Yani bir pick-up'ın da 230 basması enteresan bir şeydir. Valla bu araba bir pick-up'tan beklediğimden çok daha iyi bir performans sahip şimdiye kadar. Ben böyle zor döneceğim. Hatta hani böyle viraj dönerken kafayı yiyeceğim bir araba falan beklerdim ama gayet memnun bırakıcı bir deneyim sundu bana. Güzel ya, üçü de gayet sevdiğim pistler. Nasıl pick-up ya? Şu sarılı gerçekten anlayamadığım değişik bir pick-up. Acaba beginner event'lar bittikten sonra special condition event'tan mı yapsam yoksa driving mission 1-10 arasını mı yapsam?
Special Condition eventları yapmak biraz daha aklıma yatıyor açıkçası. Çünkü Professional eventlarda kullanacağımız, daha doğrusu kullanmamızın daha iyi olacağı bazı arabaları Special Condition eventlardan alıyoruz. Yani daha çok işimize yarar. Ama Driving Mission 1 onu yapsam çok iyi bir araba aldığımı hatırlamıyorum açıkçası. Tamam, arada bir anda. Evet. Ufak bir drop giriyor aralarında. Sinir bozucu. Ne oldu? Bir an elektrikler gitti geldi. Videodan sonra yemek hazırlayacağım.
15 saniye fark atmışım adama. Farkında bile değilim. Bu da böyle geçti. Bakalım bunun sonucunda oyun bize ne verecek? Yani pick-up turnuvasından sonra daha ne verebilirdik ki yani? Ödülümüze bakalım. Güçlü araba yalnız. Hani dikkatimi çekti. Hep ben birinciyim. Bu hep ikinciydi yani. Evet, sonraki şeylerimize bakalım. 1, 2, 3, 4. Lan dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra normaller, bunları daha sonra. Sonra zorlar geliyor. Aynen. 10 video kadar bunları kasacağız. Ondan sonra Championship Race falan diyor. Artık yavaştan şampiyona metoduna geçeceğiz. Bu da bayağı şeyin sonunda yapmamız gereken yarış. Onlara çok daha sonra bakacağız. Her neyse, beginner event'lar da işte bu şekilde bitmiş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.